Welcome to the Dirt Road Home. Sakantikon rimchaksoa. Chinga da·o ramao songreenga, unigimin gario ong·a, nokchi da·ode re·pilengaha. Chinga da·o somoi dongani gimin anga ia bi·sarang baksa na·songni sing·anirangko aganchakna gita sikenga. Bang·a sing·anirangko na·songni comment section-oniko anga nikronga. Indiba gimikna na·songni sing·anirangna aganchakna gita man·rongja. Unigimin, ia Amber aro Michelle. Ichi Michelle. Isong Garochi da·alde na·songni sing·anirangna aganchakgen. We're on the way home. We've got a couple hour drive left on us, and we figured that we would go through and answer your questions. And here's the fun thing, is we're going to answer questions from a comment section, but we're going to attempt to answer those in Garo, and we're going to answer them in English as well. So this will be our attempt at Garonichi. Garochi? Garochi ni. Agangen. Right. So how old are you? Okay, how old are you? Baita, Michelle, na·a baita bilsi ong·aha? Anga bilsi 9. Amber, na·a baita bilsi ong·aha? Anga 14. 15. 15. I almost forgot how old I was. Minggipin sing·ani, na·song ia bi·sarang maia class-o poraienga, maia class ong·aha? Anga. Game aganba. Anga, anga. 9. Grade? Grade 9. Grade 9. Also known as freshman in American. Oh, yeah? American's not a language. No, no, but like the English, the American version of English, because other English speakers don't refer to it as freshman. So. Amberara 9, grade 9, 9th grade-o poraienga, ino America-ode. Uan high school ong·aha aro freshman ong·a. Maina? Anga Sa. Bri. Sa. Bri. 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 14. Bia brigipa grade-o poraienga. Ia next question-ko sawa agangen? Na·song bano donga? Oe. Kentucky for now. For now. Chinga. Bano donga aganbo? Kentucky-o city, London City-o donga. Chunjao Oregon re·enga? No. Chunjao Oregon-chi re·gen. Re·gen. I don't know why I said it like that. Re·gen. I was like, re·gen. Yeah, so where do we live? So we live in London, Kentucky currently, and in June we will be moving to Oregon. Days Creek. Days Creek, Oregon. Yeah. We'll be moving to Days Creek, Oregon. Basako chinga India-chi re·gen? Iako bang·a na·songni sing·anirangko anga man·ronga. Chinga basako songchi, Garo Hills-chi, ba India-chi re·bagen ine sing·aniko. Unigimin Anga uija. Have we talked about this? I don't. Basako re·gen, bi·sarang? Anga uija. I think it's in the winter. Ha? Dakode aganbo? Maija. Maija. Maia jao re·gen? Sydney season? Anga chanchia Sitari. I was close. I said last season. So I was close. I was Last season? Cold season here? Is it cold season? Is it cold in India? Yeah. Sitario re·gen. December, chinga December jao re·angna chanchienga. Well, we wanted to go during the summer months, but with so many things, transition and whatnot, it just wasn't possible. We'd like to try to go, we're going to try to go in the winter months during our Christmas break. Dakeming, aro mingsa sing·ani, na·song America-o maia cha·anirangko cha·a? Mac and cheese aro pizza aro anga cha·ani pizza aro mac and cheese aro burgers aro Nang·ni namnikbatgipa cha·ani maia, Michelle? Maia cha·aniko namnikbata? Mi. Mi. Anga mi namen namnika. Na·a maia cha·aniko namnikbata? Burgers. Burger namnika? Burger aro Do-chi. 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 Burgers. Burger for midday. Aro egg breakfast. Egg dongchi. Do-chi. Do-chi breakfast? I don't know how to say breakfast. Mi pring. Ngentrung. Angade mi cha·rongani gimin, mi cha·en dal·baani gimin, pangnan mikon namnikbatgipa cha·ani ong·aia. Anga namnika pura. Tomni ma·a bano donga. Sepang jolo, chingni sepang jolo dongama dongja, Tomni family-ara, uni giminba na·song sing·anirangko man·aha. Babani a·e Florida donga. 14, 15 hour, kanta 12, 14 re·na nanga. Re·na nanga. Abo atchu India. India donga. Garo Hills donga. I don't have any family that live close by. Most of my family is in Florida or Alabama. My mom lives in Florida. Na·songni minggipin sing·ani, chingni torom mai, chinga bano mai giljachi re·a, iarangni giminba sing·aniko man·aha. Chinga Seventh Day Adventist ong·a. Angni baba Seventh Day Adventist pastor ong·a. Some of you guys have asked what is our faith background. I am a Seventh Day Adventist pastor. Right. Dakeming na·song America-o manderang man·e cha·ama, gimikan man·e cha·gipa rarama ine sing·anirangkoba anga man·aha. Iani sing·aninade man·e cha·anin aganon dingtang dingtang uiani donga. America-o beben manderang bakbate kamaina man·a, tangkarangko bakbate man·a. Indibangba America-o dongani koros namen bata. Iano bosturang, cha·anirang aro dongani nok bhara ia gimikan dam bata. Uni gimin iakorangko hisapode dakpile bang·e kamaina man·a ine agana gita man·ja. Aro America-o dingtang dingtang manderang, dingtang dingtang gadango donggiparangba donga, mitamrangde beben man·e cha·a donga. Indiba kangalrangba iano donga. So we got the other question, are all people in America rich? It depends on your definition of rich, but no, there are many people that don't have enough food to eat, they don't have good housing, many people don't have what they need to survive. But it's like many people in America make a lot more money than people in other countries, but it also costs a whole lot more to live in America. Dakeming da·o anga ia bi·sarangko aro Tomko sing·gen, uamang maiko dakna namnika. Amber, na·a maiko namnika aganbo, maiko dakna namnika? Anga volleyball namnika. Aro anga golpol sea namnika. Sena namnika. Anga poraia namnika. Aro anga guitar kal·a namnika. Aro ukulele, aro piano. Michelle, da·o na·a aganbo, na·a maiko namnika? Anga namnika. Gam·e aganbo, gam·e. Anga namnika, ripengming kal·na namnika. Anga git ring·a. Anga namnika gymnastics, church clubs, Lego robotics. Anga skulchi re·na namnika. Are you sure about that? Wait. Indakeming anga maiko namnika? Anga Paint by the number-ko. Anga paint ka·na namnika, noksa salna, noksarango rong nongna aro salna gita namnika, somoi man·a ong·ode. Aro Tom baksa somoi jokango TV nina namnika. Art aro craft namnika. Songrena namnika anga, songreniming hiking aro dake rorame, re·rame rona gita namen namnika. Dingtang dingtang biap, Americani dingtang dingtang nitogipa biaprangko nina gita aro re·ujurangchi re·na gita namnika. Amber pa. Amber pa. Amber pa maiko namnika? Legos, aro drone flying. Yeah, driving. I really like driving. Gari salna namnika. Yeah, gari salna. Gari salna namnika. Namnika. Gari salna namnika. Aro mowing, cut grass. Aro poraina namnika. You like reading? Poraina. And cooking. Mi bijak songna namnika. Cha·anirangko tarina songna. Sure, what she said. I like to play games, content creation, video editing, aro graphic design. Namja graphic design. Namja? But I like it. I'm not good. Or am I saying I don't like? Name bang·e changja. Oh, changja. Changja. man·ja, indiba. Indiba. But I like it. Anga namnika. Instagram-o follow ka·bo. Maia nang·ni Instagram handle? @TomKyser. TomKyser. Follow-ro. Bini Instagram donga. Instagram, Tom Kyser. Uno na·simang biko follow ka·na man·gen. Sakantikon mitela. Thank you everyone for watching this video. We'll see you all next time.